Nyob zoo kuv me nplooj siab, tus neeg kuv hlub. Kuv ncaim koj mus tau ob peb lub xyoo no lawm, koj nyob li cas lawm xwb os? Lub niaj lub xyoo nim dhau lawm zuj zus, koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub tsuas yog dhau los mus ua ib zaj dab neeg lawm xwb. Txij li hnub kuv ncaim koj mus lawm ces kuv yeej tseem nco koj tsis ploj nyob hauv kuv lub nruab siab. Xyov yuav txog thaum twg kuv mam li rov tau los pom koj los ua lub me chaw tshua nyob hauv lub siab. Tus neeg kuv hlub, muaj ib hnub yuav txoj hmoov txog koj ho tau los nug nrog kuv hais cov lus no ces kuv yog koj tus poj niam. Twb vim yog muaj lwm leej lwm tus siab tsis ncaj siab tsis zoo los ntxias dag koj, es koj thiaj tau tso kuv, kuv thiaj li tau ncaim koj mus lawm xwb. Txawm hais tias kuv tau ncaim koj mus lawm los kuv yeej tseem nco ntsoov koj txhua txhua lo lus. Tsis paub hais tias lub neej tiam no xyov koj thiab kuv wb puas muaj txoj hmoo tau los ntsib koj lawm. Tus neeg kuv hlub, tus neeg kuv nco, ib leeg nyob rau ib sab ntuj lawm. Kuv txawm mus lawm los nplooj siab nplooj ntsws yuj li plaws khi cia rau koj los vim koj tsis pom kuv txoj kev hlub muaj nuj nqis rau koj. Niaj hnub tam sim no kuv tsuas yog mus nyob zoo yam li lub rwj uas nyob ua aws ncus nco koj tshaj plaws. Tshav ntuj nrig me kab me noog quaj seev zom zaws kho siab khuav, nco koj tshaj plaws tus neeg kuv hlub. Ua cas koj nim txawj ua neej, koj yuav mus ua neej rau ib sab ntuj nrog kuv leej niam leej txiv nyob me qab vaj tsib taug. Thaum kuv ces tsis txawj mus ua neej, kuv yuav mus ua lub neej tsaus ntuj nti mus ntsaub luag qab cag. Es ua cas yuav los kuv kuv mus ua luaj na, kuv me nplooj siab zoo. Niaj hnub tam sim no kuv lub ncauj tsis hais los lub siab quaj dhi, lub kua muag ntws si los vim ib txoj kev uas kuv nco txog koj. Xav txog thaum twg kuv lub siab mob tsheej zag. Muaj ib hnub txoj hmoov los txog, koj tau tig los nug kuv hais cov lus ntawm no, ces yog kuv nawb. Tsis paub hais tias tiam neej no koj thiab kuv wb nqa tau daim ntawv tsis sib luag pem ntuj ceeb tsheej los ua neej hauv ntiaj teb no, es wb thiaj li tau tso cia lawm los kuv me nplooj siab. Thov kom koj nco qab ntsoov hais tias nyob ntawm koj tus poj niam ces nplooj siab nplooj ntsws lwj tsuas khi cia rau koj los vim koj tsis pom neej no. Kuv vam thiab cia siab muaj ib hnub twg wb yuav tau los sib ntsib sib pom, los ua lub me chaw dai siab, los ua lub me chaw nco. Txawm ib leeg rov qab mus tsev lawm los lub siab yeej tseem mob dai dhuav rau kuv me nplooj siab zoo. Wb niam wb txiv tsis txawj yug, yuav yug tau wb los txawv niam txawv txiv, wb thiaj nqa tau wb daim ntawv tsis sib hlub los ua neej nyob ntiaj teb. Kuv thiaj tau tso koj tseg, koj thiaj tau ncaim kuv mus lawm kuv me neeg zoo. Txawm li cas los muaj ib hnub lub ntuj tig los txog, koj thiab kuv wb txawm tau rov qab los sib ntsib yam kev yam ncua los ntshe wb ib tug twb tsis zoo hu ib tug lawm mog. Tsuas tau chim chim cim ntsoog ntsoov rau hauv nruab siab, tsis paub yuav hais li cas qhia rau tus neeg kuv hlub hais tias kuv me nplooj siab, koj mus txog tav no koj mus ua neej li cas lawm xwb, es koj puas tseem nco txog kuv lawm? Los ntshe kuv tsuas zoo teb hais tias kuv tus me neeg zoo, txoj hmoo tsis muaj, koj raug luag dag koj thiaj tso kuv cia, kuv thiaj tau ncaim koj mus lawm. los vim kuv tsuas ib mloog siab tsis qhuas, nco koj tshaj plaws tshav ntuj nrig. Kuv lam mus nyob ua lub neej noj mov ntxuag kua muag rau ib sab teb chaws. Vim yog hais tias peb Hmoob Xov Tshoj, txawm yog noj mov zaub tsuag los yeej noj tsau npo, noj yam qab los tshaj plaws. Mus nyob teb chaws vam meej txawm noj nqaij tshiab nqaij ci los tsuas yog yuav noj ntxuag kua muag xwb no kuv me nplooj siab zoo. Txog hnub ntawd ces koj thiab kuv wb lo lus tsuas yog los ua lub me chaw nco lawm xwb os mog kuv me nplooj siab. Txoj hmoo tsis muaj ces cia tiam no wb sib ncaim mus, nyias mus ua nyias lub neej. Txog hnub laus plis li qo, wb mam li ua me kab npua npaim ya mus thawj thiab dua lwm tiam os kuv me nplooj siab.